Bağcılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde hizmet vermek üzere Altınboğa Makine tarafından Kubota Motor Eğitim Laboratuvarı kuruldu. Öğrencilerin teknik eğitiminde önemli bir rol oynayacak olan ve okul, sanayi işbirliği kapsamında kurulan laboratuvarın açılış törenine çok sayıda davetli katıldı. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün İstanbul Sanayi Odası ile imzaladığı protokol çerçevesinde Bağcılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Motorlu Araçlar Teknoloji Atölyesi, Altınboğa Makine tarafından çağın gereklerine uygun laboratuvar, cihazlar ve donatım malzemeleriyle modernize edildi. Laboratuvarın açılış konuşmasını gerçekleştiren Altınboğa Makine Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Demirağ, Türkiye'nin ihtiyacı olan nitelikli teknisyenlerin yetiştirilmesine katkı yapmak için önemli bir adım attıklarını belirtti. Dileriz ki göstermiş olduğumuz bu çabalar sektörde örnek gösterilebilecek teknisyenleri ortaya çıkarsın ve ülkemizin kalkınmasına yardımcı olsun. Son olarak bize bu önemli adımı atmamızı sağlayan, bu imkanı bize veren İl Milli Eğitim Müdürümüze, Bağcılar Kaymakamımıza, İstanbul Sanayi Odası'na, okul müdürümüze ve bu süreçte bize destek olan tüm öğretmenlerimize teşekkür ederiz. Eğitim, ülkelerin, toplumların ve bireylerin geleceği için çok önemli. Öte yandan motorlar da ekonomileri büyütmek konusunda en önemli faktörlerden bir tanesi. Kubota'nın dünya için, hayat için sloganından yola çıkarak başarılı ekonomiler gerçekleştirmek için ve insanlara uygun yaşam koşulları sağlayabilmek için faaliyetlerimize devam ediyoruz. Umarım bu eğitim merkezi öğrencilerin akademik yaşamlarına katkıda bulunacaktır. Bu işin amacı gerçekten de firmalarımızın her bir işte, her bir meslek listesine hami olması, sadece laboratuvar değil, laboratuvardan sonra, kuracağı tesisten sonra insan kaynağına destek vermesi. Sektör temsilcilerimize ve özelde de Kumato firmasına gerek Almanya'dan gelen distribütörümüze, gerekse Türkiye'de bu işi en iyi şekilde gerçekleştiren ve okulumuza da bu kapsamda bu güzel laboratuvarı hediye eden Altınboğa Holding Yönetim Kurulu Başkanımız, sevgili dostumuz Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum. Eleman arayan belli bir kesim var ama öbür tarafında da iş arayan bir kesim var. Fakat insanlar eleman ihtiyacına göre kendini yetiştirme noktasında maalesef böyle bir tembelliğimiz var. İnşallah özellikle endüstri meslek liseleri bu konuda ara eleman noktasında yetiştirecek en önemli kurumlar var. Biz sanayiden şunu bekliyoruz, daha doğrusu sanayi bizden nitelikli insan gücü bekliyor. Ve nitelikli insan gücü kazandırmak bizim görevimiz. Ama biz de diyoruz ki şu anda sanayiye, bizden ne istiyorsanız gelin birlikte yapalım. Hangi nitelikte insan istiyorsanız, iş gücü istiyorsanız birlikte geliştirelim, birlikte oluşturalım. Laboratuvarın kuruluşunda katkısı olanlara plaket takdim edildi. Ben bu ödülü annem, kardeşlerim, ailem, çocuklarım ve yeğenim için alıyorum. Aynı zamanda tüm çalışanlarımla birlikte alıyorum. Sağ olun, var olun. Daha iyi. Further support this institution here in Istanbul. Ülkeme döndüğüm zaman kendi iş arkadaşlarımın, çevreme daha fazla destek olmak için öğütler vereceğim. Bu konu hakkında görüşlerini belirtiyorum. Kurumumuz sektörle birlikte işbirliği yaptığı müddetçe çok daha kaliteli insan gücü yetiştirecek. Bu firmalardan bir tanesi de Altınboğa Holding. Ben kendilerine müteşekkirim. Böyle güzide bir okulumuza çok güzel bir laboratuvar kazandırdığı için. Altınboğa ile birlikte mesleki ve teknik eğitimin ihtiyaç
ihtiyaçlarını ve aynı zamanda iş piyasasının mesleki ve teknik eğitimden beklentilerini karşılamış olacağız. Umarım diğer markalara da bu örnek olur. Öğrencilerimizle Kuboto motoru buluşturmak, Altınboğa Sanayi Anonim Şirketi'nin okulumuza yapmış olduğu bu laboratuvar sayesinde oldu. Öğrencilerimizi amacımız burada aldığı eğitimi en iyi şekilde, en üst seviyede tutmak. Japonya'da başlayıp Almanya'da devam edip Türkiye'de sonlanan bir Kuboto ve Altınboğa firmalarının devam ettirdiği bir artı değeri burada görüyoruz. Bu işe çok gönül vermiş büyüğümüz, babamız Oktay Demirhan anısı. O çok önemli bir insandı belki. Türkiye çok tanımadı, Seyfullah Bey bilir. Bu ülkeye çok hizmet etmiş, otomotiv üretmiş, motor yapmaya çalışmış bir insandı, yapmıştır da kendisi. Burada aslında onun ruhu bir şekilde bu talebelerle beraber canlanacaktır. Ama bence çok büyük Kuboto olarak da dünyanın en önemli devini buraya getirip bu talebelerle buluşturmak, buradan çıkacak öğrencileri bütün dünyaya Kuboto ile ilgili olarak servislerde veya şirketlerde görev alması adına çok iyi bir eğitim laboratuvarı diye düşünüyorum. Ayrıca içinde çok üst sınıf var, son derece modern. Bence hem çok iyi oldu bu ülkeden hem de biz aslen Karslıyız, Kafkas Türküyüz. Bence bu da bizim için bir onurdur. Burada bunları bu şekilde oralardan gelip buralarda bu hizmeti devam etmek ülkemiz adına bizim için çok önemli diye düşünüyorum ben. Çok teşekkür ediyorum. Kuboto her gün biraz gelişiyor Türkiye'de. Bu gelişmesini burada eğitimli insanlarla, eğitimli teknisyenlerle daha ekonomik, daha uygun, daha kaliteli hizmet alacak. Dolayısıyla bu kullanıcılara yansıyacak, iş saatinde daha performans daha yüksek olacak. Bu özelliklerine bir sürü şey ekleyebiliriz. Bu da ne olacak? Sonunda ülke ekonomisine katkıda bulunacak. Yani burada Kuboto motorundan aldıkları eğitim, diğer motorlarında da aldıkları almasalar dahi standart bir motor olduğu için bu bilgileri orada da kullanabilecekler. Ama Kuboto'nun tabii ki ayrıcalıklı özelliklerinden bildikleri için diğerlerinden daha fazla artıları olacak. Yani bir sıradan motor teknisyeni değil de çok farklı bir teknisyen olacaklar. Çünkü Kuboto dünya devi bir firma. Ya bu açılış bana sürpriz oldu çocuklarım tarafından. Çok mutluyum, çok gururluyum. Hepsi de gurur duyuyorum. Yani çok çok mutlu ettiler beni. Bu da eşim adına, eşim başlattığı işi devam ettirdikleri için.